Shali Fungni Simi Amtali Golaghati Amsani Noko Tangai But Shanmung Naragikya BJP IPFT Kathazak Bodoli Engai Buskani ADC Chongmari Basane Atong Bishu Debbarma Lukorokni Hamkrani Bisintino Kabang But by Buskani ADC Chongmari Kaplai Engai BJP IPFT Kathazak Bodol Te ADC ni Hamkrani Bagai Nahara Shamung Batang Rokni Bisingte Lukorokni Jengzal Robo Shupungjaknai Hini Shaka Bini Koklama Cingtini dur program khaikya phungni 6ta ni simino chikon chara latia sara paimani yaglo toksa para lar mai phasing sing tabuksak jora dur program khai phaimani tabuksak jora borok bongman tongo chini burirok aro jotono tongo sing bisas khayo chini Amtali Golaghati sing confirm BJP IPFT jut party pass nai tabuksak dolai phaijak yang chini burirok baibawi komonai nai dik wan sugui tong bla gahammo ongan hananya nong yang lo korona buzuk layo jotono urmila pura